FM4 14 hafaliadau differol llinol trefn 2. Y maes llafur yn gofyn bod ni'n gallu datrys hafaliad differol trefn 2 sy'n haflu 0 yn y sefyllfa lle mae yr gwahanolyn, yr gwreiddiau yn positif yn 0 neu'n negatif. Hefyd, bod ni'n gallu datrys hafaliad differol sy'n haflu fx, lle mae fx yn naill ai polynomial, yn esbynyddol neu'n trigonometric. Felly, os oes ganddo ni'r hafaliad differol a di 2 gyda dx sgwar plus p d gyda dx plus cy yn haflu 0, lle mae a, b a c, y cyfernodau yn gysonion real. Byddwn ni gyntaf gyd yn ffurfio hafaliad ategol, quadratic yn haflu 0, gyda c sgwar fel d2 dros dx sgwar a d dx yn c a yn 1. Datrys hwnna. Wedyn ni, os yw'r datrysiad yn 2 rif real, hynny yw bod y gwahanolyn yn positif, bydd yr ateb, y datrysiad cyffredinol yn a, yn haflu a, i'r pŵer c 1x plus b i'r pŵer c 2x. Os oes gyda ni 2 wreiddyn ddwbl real, bydd y datrysiad cyffredinol yn yn haflu i'r pŵer cx, c yw'r gwreiddyn, bracket ax plus b, neu os oes gyda ni wreiddiau cymhlyg, c plus neu minus i omega, bydd yr datrysiad cyffredinol yn haflu yn haflu i'r pŵer cx a sin omega x plus b cos omega x. Felly'r omega yw'r darn ddychmygol, c yw'r darn real. Felly mae'r 3 yma, datrysiad yma, o'r hafaliad quadratig ategol ddim yn cael ei roi i chi. Mae rhaid chi i dysgu nhw a gwybod sut i defnyddio nhw. Felly gyntaf gyd, ni'n gosod yr hafaliad ategol yn haflu 0, datrys a naill ai mae 2 wreiddyn gwahanol gyda ni, sy'n rhoi datrysiad yna, neu gwreiddyn dwbl yn rhoi datrysiad yna, neu gwreiddiau cymhlyg yn rhoi datrysiad yna. Ni'n galw'r rhan yma o'r ateb y ffwythiant cyflenwol. Edrych ar yr ochr dde yr hafaliad, felly mae'r hafaliad yr ochr chwith gyda ni, wedi datrys wedyn ni, a mae rhaid i ni dod o hyd i integryn sy'n ffito ar ochr dde hefyd. Felly, cam cynta o dod o hyd i'r ffwythiant cyflenwol, lle mae'r ochr chwith yn haflu 0. Wedyn, cam 2 yw bod ni'n dod o hyd i integryn neilltuol sy'n gweithio pan ni'n i osod mewn i'r hafaliad yn ei gyfanrwydd. A'r datrysiad cyffredinol wedyn yw cyfuniad o'r ffwythiant cyflenwol a'r integryn neilltuol i roi'r ateb terfynol i ni. Syniadau ar gyfer yr ochr dde yr hafaliad, yr integryn neilltuol, os taw dim ond rhif yw'r ffwythiant ar yr ochr dde, ni'n trio integryn neilltuol fel yn haflu alpha. Os oes x ar yr ochr dde, ni'n trio integryn neilltuol fel ax plus, o alpha x plus beta. Os oes x sgwad yn ei ar yr ochr dde, naill ai gyda x neu rhif neu ddim. Os oes x sgwad yn ei ar yr ochr dde, byddwn ni'n defnyddio
a alpha x sgwâr plus beta x plus gamma fel yr integrin neilltuol. Os oes dyn ni ryw rif lluosi dy i'r pŵer kx, bydd ni'n gosod yr integrin neilltuol yn alpha i'r pŵer kx. Ond dim ond os nad yw i'r pŵer yr un rif x yn rhan o'r ffwythiant cyflenwol. Wedyn byddwn ni'n gosod alpha x i'r pŵer kx. Os dyw e yn rhan o'r ffwythiant cyflenwol, ond dyw x ddim yn rhan. Os dyw i'r pŵer kx yn a dyw x i'r pŵer x ddim yn rhan o'r ffwythiant cyflenwol. A os dyw yn, ni'n iwso alpha x sgwâr i'r pŵer kx. Os oes dyn ni ffwythiant ar y dde gyda sin neu cos neu'r ddau o ryw rif x, byddwn ni'n defnyddio ar gyfer yn integrin neilltuol alpha sin kx plus beta cos kx, y ddau ohonynt. Dim ond os nad yw sin kx a cos ax yn rhan o'r ffwythiant cyflenwol. A os byddan nhw rhoi x mewn, x sin kx a alpha x sin x a beta x cos kx, os yw'r ddau yn nhw yn rhan o'r ffwythiant cyflenwol. A dyw hwn ddim yn cael ei roi i chi hefyd. So unig beth ych chi eisiau meddwl am, os oes rif dych chi, chi'n dod i cysonin. Os oes x dych chi, chi'n dod i cysonin x plus cysonin arall. Os oes x sgwâr dych chi, chi'n rhoi cyfuniad o x sgwâr x a rif mewn fel integrin neilltuol. Os oes i'r pŵer kx, chi'n edrych i weld ydyw hwnna yn rhan o'r ffwythiant cyflenwol. Os nag yw chi'n rhoi alpha i'r pŵer kx fel eich integrin neilltuol. Os dyw chi'n rhoi x i'r pŵer kx, dim ond bod hwnnw ddim yn rhan o'r ffwythiant cyflenwol, neu x sgwâr lluosi fe. A yn y sefyllfa, os sin neu cos neu'r ddau, ni'n gosod alpha sin kx plus beta cos kx, y ddau, dim ond os nad yw hwnna'n rhan o'r ffwythiant cyflenwol. A ddasu os dyw yn. O'r gorau, cwestiwn. Darganfyddwch datrysiad yr hafaliad differol trefn 2 yma. Felly mae 2 d 2x by dt sgwâr plus 5 dx gyda dt plus 2x yw 6t plus 5. Nawr beth chi'n sylwi fan hyn yw nid y a x sydd gyda ni, ond x a t. Felly mae eisiau ni newid yn sefyllfa ni o dda y a x mewn i x a t. Gynta i gyd, oedd eisiau gosod i fyny yr hafaliad ategol, felly 2 k sgwâr plus 5k plus 2 yn haflu 0. Ffactorio hwnna, yn lan fyna dy fi. A mae gyda ni k yn haflu minus 2, neu k yn haflu minus hanner. 2 gysonin gwahanol, felly y ffwythiant cyflenwol yw a i'r pŵer minus 2 t, x nawr, yn lle y a t yn lle'r x, so a i'r pŵer minus 2 t, plus b i'r pŵer minus hanner t. Yr gwreiddiau mynd gyda'r 2 Felly yr integrin neilltuol ni'n edrych ar yr ochr dde. Gant y t sydd gyda ni, dim t sgwâr, felly ni'n defnyddio x yn haflu alpha t plus beta. Byddwn ni angen am newid mewn i'r hafaliad gwreiddio, felly bydd i angen dx dt, differi hwnna, ni'n cael alpha a d2x gyda dt sgwâr yn haflu 0. Am newid reina i gyd mewn i'r gwreiddiol, felly mae hwnna yn rhoi i ni 2 lluosi 0 plus 5 lluosi alpha plus 2 lluosi
ar alpha t plus beta. Casglu termau. So mae 2 alpha t, t gyntaf i'r t gyntaf, plus 5 alpha plus 2 beta gyda ni. A ni moyn hwnna fod yn hafel i'r ochr dde. Felly ni di amnewid yn yr ochr chwith, a ni moyn hwnna i fod yn hafel i'r ochr dde. Felly, mae 2 alpha yn gyfawonta, felly mae alpha fo'n yn 3, a mae'r 5 alpha plus 2 beta i fod yn 5, sy'n rhoi i ni bod mae alpha yn 3 yna'r, felly 2 beta yn 5 minus 15 yn minus 10, mae beta yn minus 5. Felly'r integrin neilltuol yw x yn hafel i 3t minus 5. A datrysiad cyffredinol yw cyfuniad o'r ddau yna, felly 3t minus 5 plus a e pŵer minus 2t plus b i'r pŵer minus hanner t. Nawr ni'n goffod gweithio mas y ddau gysonyn integri. Felly, ni'n cael gwybod bod x yn 3 a dx dt yn 2 pan bydd t yn 0. So x yw hwnna. Differi hwnna, mae 3 gyda ni. Mae hwnna diflannu. E pŵer minus 2t. A mynd yr e pŵer minus 2t, lluosi minus 2. A e pŵer minus 2t. B e i'r pŵer minus hanner t, lluosi minus hanner. Gosod t yn 0 pan mae x yn 3. Felly yn yr un cyntaf yma, mae gyda ni 3 yn hafel i 0, minus 5. E pŵer 0 yn 1, plus a, plus b, lluosi 1. So mae gyda ni a plus b yn hafel i 8 fel un hafaliad. Dx dt yn 2 pan mae t yn 0. Felly mewn yr ail hafaliad yma, mae gyda ni 2 yn hafel i 3 minus 2a minus hanner b. Mae nhw'n rhoi i ni 2a, mae'n rhaid gros, 2a plus hanner b yn 3 minus 2 yn 1. Felly 2 hafaliad, datrys reina, naillai wrth ddyblu'r un gynta a tynnu, neu dyblu'r ail a tynnu'r un gynta ddi wrtho fe. Ta beth, mae a yn dod yn minus 2, mae b yn dod yn 10. Felly'r hafaliad, datrysiad cyflawn, bydd x yn hafel i 3t minus 5, minus 2, e pŵer minus 2t, plus 10, e pŵer minus hanner t. Mae lot o fyrciau ar gyfer cwestiynau fel hyn, a maen nhw fel arfer i gyd yn dilyn yr un patrwn. Cwestiwn arall. Mewn cylched trydanol, electrical circuit, mae current I, amp, ar amser t eiliad yn cael ei fodoli gan yr hafaliad, so d2 I gyda dt sgwar, plus 8 di dt, plus ki yn hafel 18 e pŵer minus t. Lle mae k yn gysonyn positif. Felly, darganfyddwch datrysiad ar gyfer yr hafaliad differol gan wybod bod y current cychwynnol amser t yn 0 yn 2 amp a bod di dt yn 0.5. Sefyllfa cynta mae k yn 16. Felly, dyma beth sydd gyda ni a 16 I. Yr hafaliad, gosod yr ochr chwith yn hafel i 0, yr hafaliad ategol, nid yr un k a sy yn y cwestiwn. K i weithio mas yr hafaliad ategol. Ffactorio hwnna, mae gyda ni k plus 4 ddwywaith, felly mae k yn hafel i minus 4,
gwreiddyn dwbl. Felly ni'n defnyddio y ffwythiant cyflenwol I nawr, achos I ni angen ffindo, yn haflu A T plus B E pwer y C T, yr gwreiddyn llosi T. Yr integrin neilltuol, edrych ar ochr dde, mae gyda ni 18 E pwer minus T. Dyw E i'r pwer minus T ddim yn y ffwythiant cyflenwol, felly ni'n gallu trio yr integrin i fod yn I yn haflu alpha E pwer minus T. Differi hwnna, a ail differi fe. E pwer minus T lluosi minus 1, a minus 1 arall nid yn ôl yn plus. Felly, mae'r rhain y fod yn integrin penodol sy'n bodloni, fi'n meddwl, yr hafaliad gwreiddiol. Felly, mae gyda ni alpha E pwer minus T plus 8 lluosi minus E pwer minus T plus 16 alpha E pwer minus T. Na ni moyn yr ochr chwyth na i fod yn hafel i... casglu termau fyna. Mae 1 minus 8 plus 16 yn rhoi 9 alpha E pwer minus T. Ni'n am i fod yn hafel i'r ochr dde. Felly mae alpha yn goffa fod yn hafel i 2. Felly ni'n integrin neilltuol ni yw 2 E i'r pwer minus T. Cyfuno'r ddau yna ar gyfer yr integrin y detrysiad cyffredinol, felly I yn hawlu 2 E i'r pwer minus T ar gyfer yr integrin neilltuol plus A T plus B E i'r pwer minus 4 T. A dyna'r datrysiad cyffredinol. Ni hefyd nawr angen rhoi mewn y gwybodaeth yna. Felly, ni angen defnyddio DI dt. Rhaid i ni differi hwn. Felly, minus E pwer minus T yn differi rhoi E pwer minus T lluosi minus 1. Mae gyda ni rheol lluoswm yma. Felly, cadw'r E i'r pwer minus 4T, differi'r bracet, sy'n rhoi A i ni, plus cadw'r bracet, differi'r E i'r pwer minus 4T, yn rhoi minus 4 E i'r pwer minus 4T. Ni gosod T yn 0, ac mae'n gofyn current cychwynnol yn 2, so mae I yn 2 pan mae T yn 0, so nôl i'r un gwreiddiol un. So mae 2 yn haflu 2 lluosi 1, 0 fyna, B lluosi 1. Felly mae B yn cyffwrdd yn 0. DI dt yn 0.5 pan mae T yn 0. Felly, yr ail hafaliad yma y 0.5 dyn ni yn haflu minus 2 lluosi 1 plus A minus 4, hwnna'n 0, B lluosi 1. Ni'n gwybod bod B yn 0, felly mae A mynd ar 2 draw yn goffa fo'n 2.5. Felly y trisiad yw, dyna beth oedd dynnu, felly A yn 2.5, B yn 0, so 2 i'r pwer minus T, 2.5 T, E i'r pwer minus 4T. Datrisiad ar gyfer I. Rhan 2, o wybod bod gan y datrisiad un pwynt arhosol yn unig sy'n digwydd ar amser T fawr, profwch bod T fawr yn hafel i y mynegiad yna. Felly mae gyda ni hafaliad datrisiad ar gyfer I. Felly mae ganddo fe un pwynt arhosol, felly differi a gosod yn hafel i 0. Felly di dt
yn minus 2 e i'r pwer minus t. Mae lluoswm gyda chi fan hyn, felly cadw'r e i'r pwer minus t, differir 2.5 t, yn rhoi 2.5, a cadw'r 2.5 t, a differir e i'r pwer minus 4t, sy'n rhoi e i'r pwer minus 4t, lliosi minus 4, sy'n rhoi minus 10 i ni wedi lliosi dy'r 2.5. So minus 10 fyna. So y darn yna yw differiad y lluoswm yna. Felly, pan mae t yn t fawr, mae'r differiad yn 0, achos mae gyda ni 1 pwynt arhosol. Felly, mae 0 gyda ni yn haflu minus 2 e'r pwer minus t fawr, plus 2.5 e'r minus 4 t fawr, minus 10 t fawr e'r pwer minus 4t. Os ni'n lliosi gyda e i'r pwer plus 4t, dylen ni canslo rai o'r ein, felly mae minus 2 e'r pwer 3 t gyda ni nawr, plus 2.5, hwnna wedi diflannu, minus 10 t. Mynd ar t wrth unan, felly a lliosi dy 2 gyda'r digolen, so 20 t wedi mynd ar ochr dde, yn haflu 2.5 yn 5 minus 4 i'r pwer 3t. So ni wedi lliosi gyda 2. Rhannu gyda 20 a ni'n cael beth oedd angen yn ni. Nawr, ni wedi profi y ran 2. Y ran 3 nawr, o wybod bod t yn rhif gyfan, yn rhif bach positif, meddwl, defnyddiwch eiteriad priodol i ddarganfod bod gwerth t yn gywir i 2 ffigur ystyrlon. Does dim angen dangos pob gwerth yn y broses iteri. Nodwch gan roi'r reswm natur y pwynt arhosol. So, ni'n mynd i defnyddio yr mynegiad yma ar gyfer t i wneud proses iteri. Felly, os yw t1 yn 0, ni'n dechrau ar amser 0, mae t nesaf lan yn mynd i fod yn y defnydd o'r mynegiad yna. Felly, dechrau t0 yn 1, t1 yn 0, fi'n meddwl. Felly mae 3 i'r pwer, i'r pwer 3, 0 gyda ni, so mae i'r pwer 0, 5 dros 20, so mae'r ail iteriad yn 0.05. Rhoi hwnna nôl mewn i'r cylchred, iteriad, a ni'n cael y term nesaf yn 0.0176. Dod i hwnna nôl mewn yn yr iteriad, a ni'n cael 0.0391. A os chi'n cadw fynd fyna, ni'n cyrraedd sefyllfa, le dyn ni ddim yn mynd yn llai na, ni ddim yn newid o'r pwynt 0.0373 ac yn y blaen. Felly ni'n cyrraedd pwynt le ni ddim yn mynd ymhellach. Felly, i 2 ffigur ystyrlo, mae t yn hafelu 0.031. Felly ni wedi defnyddio hwnna fel iteriad a mynd yn agosach ac agosach at y rhif ni angen. Felly pan mae t yn haflu 0, roedd y current yn 2 a mae'r differiad I yn 0.5, felly'n fwy na 0, felly mae I yn cynyddu pan mae t yn 0. Ond erbyn bod t wedi cyrraedd anfeidredd, os drychwch chi nôl ar yr hafaliad, mae t yn mynd i anfeidredd yn wneud e i'r pwer minus t i ddod i 0 a e i'r pwer minus 4t. Felly mae I yn tueddu at 0 pan mae t yn mynd i anfeidredd. Felly mae'n rhaid i'r pwynt arhosol fod yn maximum. Oedd yn cynyddu pan oedd t yn 0,
Nawr mae'n nôl i 0, felly mae rhaid y pwynt fod yn maximum. Rhan B, pan mae k yn 7, yn y rhan cynta, yn y rhan A, oedd k yn 16, a'r hafaliad gwreiddiol gyda ki yn y canol. Felly nawr mae gyda ni'r hafaliad differol, gyda 7i gyda ni, yn y term ola ar y chwith. Felly'r hafaliad ategol yw k sgwar plus 8k plus 7 yn haflu 0. Hwna'n ffactorio i roi k plus 1k plus 7, felly k yn hafal i minus 1 neu minus 7. 2 wreiddyn real gwahanol, felly y ffwythiau'n cyflenwol a yn hafal i a i'r pwer minus 1 t plus b i'r minus 7 t. Yr integrin neilltuol yr ochr dde, mae gyda ni i'r pwer minus t, a mae gyda ni i'r pwer minus t yn y ffwythiau'n cyflenwol. Felly, ni methu defnyddio i'r pwer minus t, mae rhaid defnyddio t i'r pwer minus t. Dy hwnna ddim yn y ffwythiau'n cyflenwol, felly ni'n gallu trio i fod yn alpha t i'r pwer minus t. Ni angen amnewid mewn i'r hafaliad yn ei gyfanrwydd, felly ni angen di dt. Mae gyda ni lluoswm fan hyn, felly i'r pwer minus t, lluosi differiad alpha t, plus alpha t, lluosi differiad i'r pwer minus t. Ail differiad, lluoswm gyda ni fan hyn eto, differiad i'r pwer minus t yw honna, differiad y lluoswm, ddim bethau gynnau, yw honna. Am newid, mae gyda ni alpha t i'r pwer minus t, minus 2 alpha i'r pwer minus t, a gyfer di 2i gyda t sgwar, plus 8 di dt, so di dt yn minus, roedd y t gynta, alpha t e pwer minus t, plus 8 e pwer minus t, 8 alpha e pwer minus t, plus 7i, oedd I yn alpha t e pwer minus t. So dyna'r cyfuniad sydd dyn ni. Tacluso hwnna i gyd. A mae gyda ni dim ond 6 alpha e i'r pwer minus t. Ni angen hwnna i fod yn hafel i 18 i'r pwer minus t, felly mae alpha yn 3. Felly yr integrin neilltuol yw 3 t e pwer minus t. A datrysiad cyffredinol yw y ddau dy gilydd, felly 3 t e pwer minus t plus a e pwer minus t plus b e pwer minus 7 t. Cwestiwn arall o hen bapur M3. Mae gronyn P yn symud ar hyd yr uchelyn X llorweddol. Ei fiannedd ar amser T eiliad yw V metr yr eiliad. I ddechrau, mae'r gronyn P yn y tardbwynt sir O a'i gyflymder yw 3 metr yr eiliad. Mae X yn bodloni'r hafaliad differol d2x gyda dt sgwar plus 2 dx dt plus 26x yn haflu 78. Darganfyddwch fynegiad ar gyfer x yn hermau t a darganfyddwch werth x pan bydd t yn 0.5. Felly dechrau'r ochr chwith, yr hafaliad ategol yw k sgwar plus 2k plus 26 yn haflu 0. Dyw hwnna ddim yn ffactorio, felly defnyddio'r fformula. Mae gyda ni minus b, plus neu minus, ail isradd b di sgwario, minus 4 a c i gyd dros 2a. Gweithio trwyddo hwnna, a mae gyda ni o dan yr ail isradd minus 100. Felly
10i yw ail isradd hwnna. Ni'n gallu rhannu'r myneged gyda 2, felly yn datrysiad ar gyfer c yw -1 plus neu minus 5i. Ateb cymhlyg. Felly, o wybod taw dyna'r datrysiad cyffredinol os dyw yr ochr chwith yn rhoi ateb cymhlyg i ni, le mae e i'r pŵer y rhan real gyda x, wel t sydd gyda ni yn sefyllfa hyn, a cos y rhan dychmygol 5t plus b sin 5x. Felly, yn ffwythiant cyflenwol ni yw x yn haflu e pŵer -1t bracket a cos 5t plus b sin 5t. Edrych ar yr ochr dde, mae gyda ni dim ond rif, felly gosod x yn haflu alpha. Felly bydd dx dt yn 0 a d2x gyda dt sgwar yn 0. Am newid reina mewn i'r hafaliad gwreiddiol, a mae gyda ni 0 plus 2 0 plus 26 alpha, a ni moyn hwnna fod yn 78, felly mae alpha yn mynd i fod yn 3. Yn integrin neilltuol ni yw x yn haflu 3. Felly'r datrysiad cyffredinol yw adio'r ddau yna gyda'i gilydd, felly 3 plus e pŵer -t bracket a cos 5t plus b sin 5t. Datrysiad cyffredinol, ac mae dal 2 gysonyn dyn ni a b. Na ni'n gallu dod o hyd i'r reina o achos ni'n gwybod bod p yn y tarddbwynt ar y dechrau, felly pan mae t yn 0 yn 0, mae x yn 0, a mae gyflymder yn 3, felly dx i t yn 3. Felly differi x, a gewn ni, mae'r 3'n diflannu, lluoswm gyda ni fan hyn, cadw bracket, differiad yr e pŵer -t, yw e pŵer -t lluosi -1, plus cadw'r e pŵer -t, differi'r bracket, a mae gyda ni a cos 5t yn mynd yn minus a sin 5t lluosi dy 5, a mae sin yn mynd yn plus cos lluosi dy 5. Felly, nôl i'r ochr chwith, os dyw x yn 0, mae t yn 0, felly mae 0 yn haflu 3, e'r pŵer 0 yn 1, cos 0 yn 1, felly a sin 0 yn 0. Felly mae a yn gyffredin minus 3. Am newid mewn i'r differiad, mae gyda ni dx dt yn 3, e'r pŵer -t, minus hwnna yn -1, cos yn 1, felly a gyda ni, sin yn 0, plus 1, sin yn 0 a plus 5b. Felly am newid t yn 0 a dx dt yn 3, ni'n cael y sefyllfa yma, felly mae a yn minus 3, felly mae plus 3 dyn ni, yn haflu plus 3 plus 5b, b yn gyffredin 0. Felly yn datrysiad cyffredinol bydd 3 plus e pŵer -t, nawr mae a yn minus 3, cos t 5t, a mae b yn 0. Felly yn datrysiad terfynol ni yw minus yn cludo mas 3 minus 3 e pŵer -t cos 5t. Ni angen gwybod beth sy'n digwydd i x pan fydd t yn 0.5, felly gosod t yn 0.5 a ni'n cael 3 minus 3 e i'r pŵer -0.5 cos 5 lluosi -0.5 a ni'n cael 4.46 metr. A dyna ddiwedd y fideo adolygu ar gyfer hafaliadau differol llinol trefn 2.